ndani ku objection 2 imene tikuyipeza ku mu book la evangelism page 615 paragraph 1. Nakuti no pali atatu amenewa anthu mu heaven trio kapena utatu wakumwamba, ndipo mu dzina limeneli la pali atatu amene ali ndi moyo mu utatu wakumwamba heaven trio, ndipo mu dzina la mphamvu zitatu zimenezi la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera, onse amene alandira Khristu mwachikhulupiriro ndi kubatizidwa, mphamvu zimenezi zigwira ntchito ndiwo amene ali omvera, amene ali ma subjects akumwamba, ndipo alandira mphamvu zimenezi kuti zikagwire nawo ntchito moyo watsopano amene wapeza mwa Khristu Yesu. So anthu amene timaona pali mphamvu zingati? Zitatu. So pali trio mangothandiza kuti zitatu. So anthu amene timaona pali zitatu, pali kumwambako pali zitatu. So papasana kapeko zoti pali milungu itatu. Mano quotation kuti Yesu Khristu anauza chani Ellen White? Ellen White anamva bwanji okamba za trio, okamba za Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera? Anakamba kuti chani? Heaven trio imene ndi chani? Mabuku ena Ellen White akufotokoza apa nakuti monga anafotokozera iye Testimonies volume 9 page 189 kuti no ali ndi Mulungu mmodzi, mpulumutsi mmodzi ndi Mzimu umodzi, Mzimu wa Khristu umene ukubweretsa umodzi pakati pawo. So pokamba za trio imene yakumwamba apapa tikaona kuti isakamba zoti ni milungu imodzi yani, koma ungamba kuti mphamvu zitatu zimene zakumwamba tikubatizidwa mmenemo mwachikhulupiriro, ndi mphamvu zimene zitagwirizane ndi anthu amene akumvera kumwamba kuti akachite ntchito momwe amene alandira mwa Khristu Yesu, right? Sakambapo zoti no mphamvu zitatu ndi onse ma beings, right? So tioneni ene nata kuti masulira ipo nato no ali ndi Mulungu mmodzi, mpulumutsi mmodzi ndi Mzimu umodzi, Mzimu umene uli Mzimu wa Khristu. So mene anafotokozera trio imene ndi mene ikuvekera ndithu sikukambamo za utatu ina aliwonse. Tikona Ellen White Manuscript Releases volume 14 page 179 una kuti no Khristu Yesu atuza ife tuno Mzimu Woyera ndiye nkhoseyo, ndipo nkhoseyo ndi Mzimu Woyera, Mzimu wachonadi umene Atate azatumize m'dzina langa. Ichi chikuyimira kupezeka posepose kwa Mzimu wa Khristu umene utchedwa kuti no nkhose. So apo poto kukuchita kuonera kuti no Mzimu Woyera monga iye anafotokozera, Mzimu Woyera ndikupezeka kwa Yesu Khristu umene utchedwa kuti nkhose. So kungoti trio ndikutenga kodiyo basi, maona pali heaven trio basi. Apapa trio imene ndi Atate amene ali Mulungu mmodzi, Mzimu Woyera umene uli Mzimu wa Khristu ndi Yesu Khristu, amen. So tikuona kuti no palibepo khanimene ene neta nakambako chani za Mzimu Woyera. Manuscript Releases volume 14 page 23 anena kuti combined with humanity, pamene Yesu Khristu analembedwa ndi umunthu, Yesu Khristu adakakhala pena paliponse nthawi imodzi, ndipo zinayi zofunikira kuti wachitira ubwino amafunika asiye iwo ndipita kwa Atate, kenako ndikutumiza Mzimu Woyera kuti akakhale olowa m'malo mwa iye pa dziko lapansi. Mzimu Woyera ndi iye mwini opanda umunthu wake, ndipo amagwira ntchito mwa iye yekha. Iye adakazi panga represent yekha mopezeka malo onse kuzera mwa Mzimu Woyera mukangati mopezeka penali ponse. So koti imene ili very clear kuti Mzimu Woyera ndi Yesu Khristu komano popanda umunthu wake. So Yesu Khristu pamene akupita kumwamba moyo olungama uli mwa iye yekha, moyo umene tikufunika uli mwa iye yekha. Tikaonanso pa Machitidwe chapter 2 verse 32 ndi 33 akutiza fe chimodzimodzi kuti Yesu Khristu analozana la Mzimu Woyera. Agalatia 4 verse 6 akutiza ife ndi Mulungu akutumiza Mzimu wa ndani wa mwana wake. So ichi ndi choni chenicho kuti Yesu Khristu pamene ali pa mpando wachifumu ndi ali ndi umulungu ndi umunthu nthawi imodzi. Ono munthu umene unapangisa tuno azilemedwa sangapezeke pena ali ponse kuzera mwa Mzimu Woyera. So amafunika azozedwenso monga zinali nthawi za nthawi, ndi atazozedwanso chitika nchani? Yesu Khristu atha kuno kupezeka mwa ife ndi ife kuzera mwa Mzimu wake. Ndi chimene Ellen White akufotokozera papa Manuscript Releases. Tikaonanso pamenepa kodi akamati tikubatizira
dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera lili na mavesi bwanji. So in the letters and manuscripts 12 kapena manuscripts 41 1897 paragraph 34 anena kuti asanachoke Khristu anapereka ndithu lonjezano labwino kwa onse atauka kuti no azapereka Mzimu Woyera. Ndana azati mupite ndiye kukaphunzitsa mitundu yonse ndikawabatizayo mu dzina la Atate amene ali Mulungu, dzina la Mwana amene ali Mpulumutsi ndi Kalonga, ndi Mzimu Woyera amene atumizidwa kuchoka mwamba kuyimirira Yesu Khristu. Ndikuwaphunzitsayo kuti akachite zonse zimene ndakulamula inu. Taonani ine ndili ndeno nthawi zonse ngakhale kumathera dziko lapansi. Mateyu 28 verse 19-20. So ene night amakhopera kuti tikamakamba za personal God tikamba za Atate, tikamakamba za personal Savior tikamba za Khristu Yesu, tikamakamba za Mzimu wotumizidwa kumwamba tikamba za Mzimu umene utumizidwa kumwamba kuyimirira ndani Yesu Khristu. So panalibepo za Trinity ina iliyonse zoyimba za ndani za ene night pa nkhani imeneyi. Ndete unayonepa Livian Herald 26 chaka cha 1897 paragraph 9 anaona kuti Khristu Yesu akubweza zomwezo. Ndete tuneso pa letters and manuscripts 20 kapena letter 343 chaka cha 1905 paragraph 15 anaona kuti iwo amene akufuna kutchula dzina la Khristu apange ndithu kuyeretsa kwa moyo wawo kuzonse zimene zosusana ndi Mulungu. Okhulupirirawo akufunika kukhazikika mu chikhulupiriro cha Mulungu wa iwo wokha ndi kwa Khristu wa iwo wokha. Atate ndi Mwana ali ndithu ndi ungwiro wa umwini wawo. Ndipo pa nthawi yonseyi timamvanso za umodzi wa iwo. So ndikaona amene papa ndikutha kuona kuti tray imeneyi sikukamba za Utatu wa Mulungu. Tilekezerepo mpa tipitiriza ndi objection.